Cadi Matthews a Holly Patterson. Dwy steilydd brofiadol, y ddwy'n astudio ffasiwn yn y brifysgol, a'r ddwy a rhywbeth i brofi. Dros yr wythnosau nesaf, fydd y ddwy yn mynd ben a'i gilydd i wisgo gwestai arbennig, wedi dewis gan y lle wrth gwrs. Habags o barod, ferched. Ni wedi cyrraedd Women's Street. Fi wedi cael cyfarwyddiadau i ddod i phobl. Fi wedi clywed na bod yma blaen, felly edrych ymlaen i weld beth yw'r her. Ni yma ar gyfer sialens 2. Wnes i ennill tro diwethaf, so dwi'n teimlo'n eitha hyderus. Golles i'r un diwethaf, which wedi siomi fawr, ond mlaen â ni ar un nesaf. Edrych ymlaen i weld beth yw'r her. Dwi'n tyfu'n bach yn sgêr o Cadi. Sa'n gwybod pam, ond dwi'n credu mae rili eisiau ennill. Ond, come on, Team Holly. Ewch i mewn. Ar gwestai wythnos hyn, cantores a steil digon quirky a unigryw Heledd Watkins. Fi yw prif leisydd HMS Morris sy'n yn band Cymraeg o Gaerdydd a Llanymddyfri. Ti'r unig ferch yn y... Fi'r unig ferch, 3 o ni. Okay. 2 frawd, Sam a Will a fi. A ti. A wedyn, fel look y band fel arfer, chi gyd eitha fel tebyg neu... Achos yn o'r band yw HMS Morris, fel arfer i fi'n licio mynd am tyma bach o fel nautical vibes. Right. I ni mynd i ryddhau sengl a mynd i fod lawnsiad i'r sengl. Oh, cool. Fi angen outfit. Ar gyfer yr achlysur. Gyfer yr achlysur. Pa fath o siop ti fel arfer yn y siop yma? I fi byth yn prynu dillad pris llawn. Fel arfer sales neu siopau ailaw, siopau vintage, yn ambell mae vintage yn gallu bod yn drud. Pwy fydde ti yn dweud yw main inspiration i ti fel i gwisgo fel? I fi'n licio merched sy'n canu lot hoff iawn o Gwen Stefani yn y 90au. Fi'n eitha licio symud o'r llwyfan, so dim byd i fi cwmpo dros dolau. So, mae da fi 50 punt yr un. Diolch yn fawr. Mae da chi awr i neud e, so fan chi pobl. Go, go, go! Really neis o cyrraedd ti hwnna. Plan yw, ni'n mynd i Hobos yn gyntaf, lle vintage eto, ond gobeithio mynd i cael tymyn bach o bargain eto unwaith o. Fi'n mynd i edrych mewn fan hyn gyntaf, Cardiff Vintage Quarter. Edrych i weld mynd beth yn aros fan hyn. Fi'n chwilio am rhywbeth llachar, patrwm arno fe, ond ddim yn flodeuog. Dwi'n really yn cyffroes amdan hyn, ond dwi'n meddwl bod hi'n edrych yn grêt yn barod, so mae'n mynd i fod yn anodd i steilio hi, ond pob luck. A ma' nhw off! Cadi i Cardiff Fashion Quarter, sori dy gwiro di, a Holly i Hobos am fargen. Fi'n offi hwn, mae'n 12 punt, ond fi ddim yn gwybod pa mor addas bydde fe i eistedd lawr a perfformio. Wedodd fi oedd hi yn licio pethau hir, ond maxis ddim mor addas. Cadi'n canolbwyntio ar y briff da. Felly dwi wedi ffeindio ffrog yma. Mae'n eitha 60au, ond doedd hi ddim yn rili eisiau 60au, fwy 90au, ond dwi'n credu fod y lliw yn really neis. Ond dwi'n mynd i cadw edrych. Gallu gweld bod trend yn dechrau digwydd fan hyn, tra fi gallu just stylo hi yn be fi'n gwisgo. Jumper bach coch, siaced lledr, falle sgarff ffwrdd hyd yn oed. Ie, sa'n siŵr, Cadi. Heledd wedi dweud bod hi ddim yn hoffi pastelau, ond dwi'n credu os mae hi'n cael y ddan cywir fel hon, bydd hi'n agored iddi. Fi jyst siaced lledr yma, ond fi'n meddwl bod yr llewis yn really bert. Mae gyda ti'r criss-crosses yma, ond fi jyst yn meddwl bod e'n really cute. So, sa'n gwybod beth i dewis, yr un coch neu'r un felyn. What do you think? Un coch. Mae'r siaced yn rydd, felly mae'n fi adael hwnna, ond mae'r crys yma dal yn opsiwn. Wnes i gwario 41 pint, ond wnaeth y dyn caredig rhoddi fi am 40. So dwi'n cael 10 pint nawr i cael rhyw fath o gemwaith. A dim Holly yw'r unig i ni gael bargen. Fi wedi siarad gyda'r merched, they've been lovely, mae wedi bod yn hael iawn, wedi dweud fi'n gallu cael am 25 bargen fi'n meddwl. Nawr mae gen i 25 pint ar ôl, i ôl rhywbeth i wisgo dan y siaced, a clyslysau ar ei ochr gemwaith. Ni'n meddwl mynd i Dorothy Perkins ar gyfer gemwaith. Meddwl bod hynna'n siawp da i fod yn onest. Fi really eisiau ennill hwn, nes i golli'r llall. O, ti ddim dal i gwyno am golli'r sialens gyntaf, wyt ti? Yn y brief, ges i wisg wyso'n gwisgo pob dydd. A yn pen draw, oedd e dweud, roedd ddim i wisgo'r blinking siaced. Felly, I was robbed. Fi'n meddwl bod fi wedi cael cam. Wyt yn amlwg. A Holly? Esgidiau? Neu mwclis? Sa'n gwybod.
Fi ar y ffordd ar hyn o bryd I Topshop yn Debenhams. Fi'n gobeithio byddai'n gallu ffeindio rhywbeth fyna. I ti gyda'r esgidiau. Maen nhw ar sale. 10 pint, felly winning. O, Topshop fai a new look falle. 10 munud ar ôl. OK, perffaith. Let's go then. Sa'n gallu ffeindio dim I fyna. Fi'n mynd I Topshop. O, beth am new look? Cael 10 munud I edrych mewn new look? Ti'n cofio rhywbeth? O, just gen I ddim arian ar ôl, so awkward. Gan I fynd e? Ar hyn o bryd, fi yn rithro ac yn stras mas am outfit. Amser bryn, amser bryn, amser bryn. Mae gen I 5 munud ar ôl a mae rhaid fi gael sgert neu trowsus. Pa faint yw I? Size 10? Dwi'n betio fi'n Cadi nôl cyn fi. Typical. Ond mae hi'n rhedeg lot. Dwi ddim yn offi rhedeg, dyna pan fi'n cael car. Munud I fi fynd. Mae rhain yn... Mae'n 7:09. Gyda jyst eiliadau fynd, mae Holly'n cyrraedd nôl o beth am Cadi. A dwi'n y cyntaf fi gyda ne. O, drws anghywir. Probably no. Dyna'r siop ma, mwy o stressful. Be di oed I cael? Mae amser ben a mae rhaid fynd nôl a gwisgo'r mannequin. Ond beth mae'r merched yn meddwl o wisgoedd I gilydd? Yn bersonol, byswn I ddim yn gwisgo ffrog lliw mwstad, ond pwy a oed, ni'n gwybod. Dwi'n really hoffi fe. Dwi wedi pigo lan ar gyfer y Gwen Stefani 90s. Dyna beth o'n i'n meddwl. Ie, dwi'n gallu gweld brief hynna. unwaith eto. Ond weithio chi ddim yn ennill, felly. Na, dwi'n gallu gweld hynna. Dwi'n hoffi'r jacket hefyd. Dwi'n credu fydd hi'n hoffi hynna. Ond barn Heledd sy'n bwysig a dyma hi I wneud y dewis mawr. Merched wedi dod nôl efo 2 wisg sydd eitha tebyg, ond eitha gwahanol ar yr un pryd. Na I ddechrau'n dod yn hyn. Mae'r cardigan yn cool. Fi'n lico y stripes ar hon achos thema HMS. Ddim yn siŵr o'r ffrog achos bod I tyma bach yn floaty, ddim yn gallu gwisgo slip-ons I chwarae gig. Fi nesa, mae'r jacket yn really nice a fi'n wondran os dy lleder iawn yw yn byd o. Top, thema yn hygol eto. Necklace yn neis, fi'n licio necklaces air. Mae jeans yn dda achos bod nhw'n blaen a practical. A mae yna fanylion eitha neis ar y jacket. Mae eitha 80s. Nawr, fi wedi gwneud y penderfyniad a fi'n credu oedd yn penderfyniad eitha hawdd. Helo! Ti iawn? Diolch, ti di fod yn pendroni? Ydw, mae'n bod anodd. Diolch yn fawr I chi gyd am chapa. Mae'n gloi. Cyn I ti ddweud pa un ti'n licio ore, cwestiwn, wyt ti'n gallu dyfalu allan o'r 2 wisg pwy oedd I dewis pa un? Ti sydd ar hon. Ti yn gywir, ti'n rhi siarp I ni, so I fi yw'n Symud bant. Ein holi yma. So, y wisg oedden ni'n dewis I chwarae mewn lamsiad sengl yw'r wisg hon. Yay! Woohoo! Diolch yn fawr iawn. Sorry. Cadi'n ennill tro hyn, felly mae'n un fuddugoliaeth yr un. Hapus, Holly? O'n i'n meddwl fod Heledd yn cael rhyw fath o steil. Ond, wrth gwrs, mae hi wedi mynd am gwisg Cadi. O'n I wir yn drist bod fi wedi colli tro diwetha, felly tro yma o'n I ddim mor hyderus, ond mae Heledd wedi gweld y goleuni. Dwi'n gallu deall o perspektif rhywun sydd ar llwyfan oherwydd y pedalau. Ond o'n I wedi dewis rhywbeth gyda fach o heel I fel cadw'r pressure bant o'i traed os mae hi wedi bod yn perfformio trwy'r dydd. Anlwcus hol, mae'r ffrog melyn anafiach.